Ti Masakbayan. Ti napalabas, naadaan iti relasyon da Almira kan Alex. Kat apaman anaamuan ni Senyora Esmeralda, nagplano apagkalaysaan na da Alex kan Cynthia. Iti panagsarita dagiti agina, pinagpili ti Senyora ti baro. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Naulpit, aggasal, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Nakasaritak ni Almira, mama. Ket naamuak ti inaramid yo. Nasayat mo, tiho. Tapno marik na day chay nga Almira. Ajak kayat ti mamirmiraot akas kankwan. Uray anya pa'y ter aramiden yo, mama. Ilaban ko ti panagayat ko kini Almira. Awanan ti maramidam, Alex. Nalpasan ti saritaan mi kada Senyora Felisa. Kadyak kayat amay babayin ti pamilya tayo. Iso anas kan nga ikalaysam ni Cynthia. Pagimbagam mo na day tayo, gapo tabak ng da Cynthia. Mairaman kanto, iti kinabak ng da. Talaga aday talak kinabak ng tinapatag kada kayo, mama. Ngam dispinsarin nyo. Tatalaga nga awan mapasamak akalaysa. Kay kayat ko pa iti agbyag iti simple. Ngam ti makadanak ti babae ajak mat ay ayaten. Talaga natangkan ti ulom. Ngam agpili ka, Alex. Ikalaysam ni Cynthia, wano maisagmak da Almira asang pamilya. Anya? Tabut-but ngandak pa yan, mama. Saan ka abot-but ngan? Kabalak nga aramidan amin ngayong bagak. Ado ti kwarta. Kat may salang asaok nalpasan. Mama. Isong agsagana ka, Alex. Agkalaysa kayon kin ni Cynthia. Ngam saan adito'y pagilyan tayo. Mapantayo ija abroad. Kat ijay kayon ngagkalaysa. Ijay kayo matan amangkad. Tapno di na kayon gulwan. Dayjay nga Almira. Papayanas ka na papanawam ti babaonan, Esmeralda. Gapo taday tatiamok akasayatan nga ramidan, Romeo. Anya, saan nanas kayo? Ni Kontseng ti kabayagan di ti mansyon, kat iso ti mapagtalkan. Di mo pagawidan tayo so ti pangitalkan tayo ti mansyon ang mapanawan tayo. Anya, di ka kadiag pampanunot, Romeo. Kasanon no iti ipapanaw tayo kat maadaan da iti komunikasyon kini Almira. Amumat a close da kini Alex. Kayat ko lang tagsigurado. Kayat ko anaragsakton ti panagasawa da Alex kan Cynthia. Awan latam mo kon. Saan dan to anaragsak? Kaputa sa bali ti ay-ayatan ni Alex. Aping namin nga iparit mo ti panagragsak da. Kaya't mo kada amay padada ka na ta? Akanayon ti panagapat ta? Sumardeng kan! Awan mo't lati serbe dagit ang ay bagbagam. Sikat yawan serbe na. Tatang, talaga gayam ngayon niya dayuda kanyak ni Alex. Ay, talaga matdayjay a Senyora Esmeralda. Pinagkalaysa da idan ka ni Cynthia. Napan kami ka ni Sandra ija mansyon da. Kabarbaro amin dagiti katalak da ijay. Awanin ni Manang Kunching. Kat masiguradok a plano amin ni Senyora Esmeralda. Tapno awan ti pagdamagak may papan ka niya, Alex. Ala, saan abalay anak ko? Talaga siguro asaan ada kayo kani Alex ti agkatuluyan. Ngamno da kayo man ti talaga na ituding iti tunggal maysa. Dumtang tulat ta anak ko. Ngam, tatang. Ada pa'y maysa parikot ko. Anya dahi ta anak ko? Pakawanan na ko, ma. Gaputa masikugag. Ni Alex ti ama. Anya?
Pakawanan na tatang. Diyak ngamin ninamnama nga umadayon ni Alex. Kat nagtulagan min ti pa nagkalay sa ami kuma. Awanan ti maramidan tayo, anak ko. Saan yung mga tanagayatan ti panagin na dayuyaw? Ikagumaam lata, apadakkalan ti anak mo, Almira. Alex, honey, kaya't kumat nga agpasyar ta adwa. Total, awan matrabaho ta ita? Agpasyar ka asiksika. Honey, agasawatan. Iso asaan ka kumamat agas ta kanya ka? Legal ti pa nagasawatan. Ngem di ka ay ayatan. Gaputa impilit da kalaan kanyak. Amum dayta. Pangasim, Alex. Ayatan na kumamat. Akas, iti panagayat ko kan ka. Sorry, Cynthia. Ngem talaga ajak maarami dayta. Gaputa may salaang tilinaon dayto'y pusok. Ni Almira. Dayjay amamirmiraot. Alex, dayjay kadilaang nga babae ti makagapo. Naapay at tinak maayat. Napimpintasak nga mi ti dayjay a babae. Kanado ti kwartak. Ado ti sanikuhag. Iso anasaya at nga adayo ti panagbiag mo iti sidong ko. Gaputa saanin ang masapol nga trabaho ka. Awan patag ti adu a kwarta. No saan mat anaragsak ti agasawa, Cynthia. Dayta ti laglagi pam. Ala, panawanak dito yan. Jak kayat ti masinga iti aramida. Ni, apay ka di Almira. Saan mo't ngagsarsardangan ngagsangit ni baby? Wen nga ron, makaturturog siguro. Ay, sumat lagayang magriri aguray ka. Apay akas tamot ton dagita matam. Mapuy-puyatan ak ngamin, Sandra. Amumatan. Awan kasi nublat ko ka ni baby. Saan akabailan ni tatang tagpuyan? Ay, anyan ti kastoy. Kaasi kayo mo't, Almira. Kastoy gayam ti pagbanagak, Sandra. Namukla ko mga kastoy. Diyagon impilit tinakiayan-ayat ka ni Alex. Ngam ay ayatan nyo mat nga rod ti tunggal maysa. Ngam ubaw ti panagayat na. Di na inlaban ti ayan-ayat mi. Di nagpay kinumusta sakbay nga imadayo. May samat na dyan nga, Alex. Apay, kaguram ka din ni Alex, Almira? Talaga nga adag kura amariknakan ko na. Pinutid na pa yan anaming pinsan ti komunikasyon mi. Bayamon, padakkalak ni baby. Gaputa iso ti maysa ang makagapo. No apay adyak mapukawan ni tinamnama. Unay kan, Alex. Day talag barbar Dr. Aramida. Eda ka di problema, mama? Sika ti problema, iho. Saan tayo ngay may dito abroad, tapno ag barbar taglang. May tayo dito tapno ag trabaho. Kan tapno ag biag kayo anaragsak kin ni Cynthia. Kat sikamat ti problema, mama. Diyo ka di amo dayta? Anya, tapay ko mapagparikutan na, iho. Kat baybayan kamatan iti kayat mo nga aramidan. Gaputa managing bubukod kayo, mama. Impilit yo nga ikalaysak ni Cynthia. Iso nagbalinan a miserable ti biyag ko. Aging gakadita kat dinak maawatan, iho. Gaputa dinak met maawatan, mama. Iso saan tangag kinawatan. Sumardang kan, agasawa kayon kin ni Cynthia. Eso ang mga barwanan kan. Aklo namon ti kinapod no, Alex. Jack maramid na ita, mama. Asawa ngagpaisuita ni Cynthia. Ngem nila ta Almira tilinaon ti pusok.
Almira, balasang ni Ira nga anak mo. Wen nga ron, Sandra. Kaya't naasawan, bakit akmatan? Wen nga ron, kasla kaano laang idiubing tayo. Awan pa yan dagiti dadakkel ko. Dudwa kami iti anak ko, tadagiti kakabsat ko, adamot den bukod da a pamilya, kat adadan iti lugar a nakaikamangan da. Kabailak pa nga tanga isakad di anak ko, Sandra. Kabailam day ta, Almira. Adamot pang gadam, iso adi mo pa kadanagan day ta. Wen matkit di Timot ama ni Ira. Awanan ti damag ko may papankan kwa na. No kasanumot nga tan, ti panagbiagdakan ni Cynthia. Ay, di mon panunutan day di a tao. Masakitan ka laang. Tiket di panunutam, kat ti agdama, kan ti masakbayan yung nga agina. When matkit di? Ay, sayang. Diyak na itrabaho ti inlepas ko a kurso. Kasanumot gamin. Saan akon anak kapag board exam di? Gapo tadyak na asikaso. Gapo iti panagsikug ko idi. Katagpada talaang ngam sana bali. Ano santan ti manggad iti pribado a sektor. Uray na babala ang ti sweldo. Tinapatag, adda masweldo ta. Manon atawan ti naglabas, sipon nagkalay sa da Alex kan Cynthia Esmeralda. Awan pa'y matanak da. Ay, wan nga rod, Romeo. Bagak maat ngagpakita da iti doktor. Ngam di dapat kayat. Kunakit din ni Alex ana saysaya at no awan anak da. Dahil ti pakakitaan, asana naragsak ti panagasawa da. O kita man, kanayon ti panagapa da. Kanayon ti sana panagkinawatan. Basol na ita ni Alex, gaputa di nabayat ni Cynthia. Sikat akin basol iti amin, Esmeralda. No di mo kumapinakibiyangan ti biyag ti anak mo. Nalabit. Naragsak na kumaita ka ni Almira. No iso dati nagasawa. Sigurado naibusan ti kwarta ni Alex. Tawan mo at ti kinabak ng dayjay nga Almira nga isabat na kuma. Bakit kan lakaitan? Saan ta na makapagtrabaho? Magnamnamatalangan iti mapaspastrek ti negosyo tayo. Saan ta nga mo? No kaano ti panang isublita iti bulod ta abiyag. Isog agbalbaliw kamat kuman. Panunutam ko man ti pagimbagan ti anak mo. Nanang, ituloy ko kadipay ti agadal? When anak ko, agadal ka. Gaputa day talaang ti amok ama ipatawid ko kan ka. Nanang, amang ano marigatan kayo. Dumakdakalan ti magasgastos ko nga agadal. Talaga nga adda magastos. Nga oray ibagatan, a government university ti pagadalam. Hindi ka madanagan. Ikagumaak ti manggad, tapno adda gastusan. Agyaman akunay, nanang. Ay, no apay mat ngamin, nga irresponsable ti amak, nanang. Bak nang damat, ngam apay nga tanga awan ti kunana mat amang kumusta? Bayamon anak ko, di mon pampanunutan ti amam. Saan tanga ammo, no anyamot tan ti mapaspasamak kan kwa na ita? Jak malapdan ti bagik, amakarik na lata iti gura kan kwa na, nanang. Tano talaga anapatagtakan kwa na? Ingka gumaan na tako maabiniro. Iso talaga kit di nga responsable, Ala, mangan takit din anak ko. Saanen aday ta, ti pagsaritaan ta. Mama, mano atawon ti naglabas. Sipod nagkalaysa kami ka ni Alex. Ngam na lamis matlata ti panakilangan na kanya. Ay, day tangarod kat iha. Kastoy kadilatan, mama. Iha. Kanayon kami nga agapa. Adaman pagkaduan mi. Madlaw asaan anaragsak ni Alex. Awan pa'y anak mi. Useless ti panagdan nami.
Pasensya am kumalatan ni Alex, iha. Kanayon ka dilatan, asyak ti agpaspasensya? Kastoy latan na kanayon. Makauma? Agaramid kayo iti pamuspusan. Tapno maornos ti amin, kada kami. Horayan niya, taramita kiha. Talaga di na may surot ipagina ang mga yatkan ka. Baliwam mo't ngamin, ti panakilangan mo kan ko na. Anya? Siyak ti agadyas, kasjay ka di, mama? Saan ka di ngayon bagam iti? Akaba alam nga awatan ti mabalin ang mapasamak, iti panang pilit mi kan ko na. Amang ikalay sakat ka. Kasta itan ti ibagayo? Kaya't nasawan. Nauma kayon amang bagbagakan ko na, mama? Inkariyumat nga aramidan nyo ti amin. Tapno ayatan nak ni Alex. Makitam ti bunga ti inaramid jo, Esmeralda. Anya manan ti bagbagam, Romeo. Nangago ti saritaan nyo kan ni Cynthia. Agsinsinidir kayo matlatan. Daitan ti bunga ti naramid mo, apan ang ipilit iti kalaysada kunakmanan. Basol ni Alex ti amin kunakmanan. Nagsimple ti kayat kong aramidan na. Ayatan kan ipatag na ni Cynthia, tapno agbalin anaragsak ti panagden nata. No awan ayat iti nagbaatan ti agasawa. Adayaw ang mapasamak na itang ibagbagam. Ay, tsaka mo na niya ti aramidak. Nasakitan ti ulo kamangkit kita iti sitwasyon dadwa. Sa naklakat nga rudan ang makapag-relax. Dahita ti may saabungan na. Imbes nga relax ka, iti panagsardeng mo ngagtrabaho. Awan taday talag konsumisyonan iti may papan ka nagiti agasawa ti aramidam. Kasla awan mo tantiinan ng Almira. Saan ka kadi mabambanog? Ay na, kinapudno na, mabambanog ka. Ngam agkurang mo ti sweldok iti pagpapayak. Iso anas kan agbiro kak iti sideline ko. Amang ano makaala ka mo't iti sakit mo iti daytang aramidam. Saan mo't siguro, Sandra? Agam, adamariknak no daduma. Kasla nakapsot dagiti matag. Anya? Ni, agpa-check up kan Saanen, Sandra? Gastos laang dayta. Ay na, di mo tagisayangan ti magastos mo, gaputa maipapanday ta iti salunat mo. No kayat mo, ijay talaangan RHU. Sige, Sandra. Ngam, inton awan ti aramidak. Saan ang maibus ti trabaho, Almira? Iso nga ikarigata mo ket di ti agpa-check up. Nasaysaya aton ti masapa ang maamwam no anya dayta. Esmeralda, kayat ko ti agsubli ni di Pilipinas. Anya, kasanon tinegosyo tayo ditoy. Dapat lagi ti katalag tayo. Kayat ko nga men tagtali na Eden in di Pilipinas. Anya, di useless ti panag-migrate tayo ditoy abroad. No kayat mo ti agsubli niya Pilipinas. Kat mo nabayag tayo mutan ditoy. Kaili ko mutan ti wagas ti panagbiag di Pilipinas. No kayat mo, sumurot ka. Saan? Tiyak kayat ti agawid ijay Pilipinas. Kakaiso na asaan ang mapanunot ni Alex ti agsubli ijay Pilipinas. Sapay mailiw ako ni Chay. Basta, awan ti agawid ijay Pilipinas. Kumusta mo ti panagadan mo, iha? Nasaya at latabat, auntie. Sana ka marigatan. Gaputa kayat ko at talaga ti kursok nga inala. Nasaya at ano kasta balasang ko. Maala, igaad mo ti agadal. Tapno si kati mangituloy iti propesyon ni nanang mo. Wen, auntie, kayat ko at talaga ti makalpas. Tapno makapagsubadak mo't iti inak. Kada kayo, auntie, iti amin atulong yo. Ay na, sa anak, adumaw dawat iti kasukat ti amin atulong ko kada kayo. Agayam kami kaninanang mo. Iso anak kasaganak at tumulong, aginggat kabaelak. Ay na, agyaman ak unay, auntie. Kat ikarik, subadak amin dagiti rigat yo kanyak.
Ira, anak ko. Anya ka di aramidem dita. Aglutluto ak nanang. Mabalin ka di nga umay ka pa'y ditoy. Wen nanang. Apay ka di? Pakikita man jay sagad, anak ko. Sagad kunayo nanang? Wen. Daytoy man nanang. Adagayam dita. Apay ngay. Jack matan makita, anak ko. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Naulpi ang kasar. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.